Хакасияның ӱлгӱлері чыл салтарын идіп, Наа чыл ӱлӱкӱннері алнында республиканың имнег тураларына табырах имнег полызиин пирҷең машиналар сыйлап пирділер. Прай сигіс транспорт Саяногорсктағы, Асхысның, Ағбан пилтірі аймахтарындағы паза Ағбандағы ӱс имнег тураларына читірілген. Пу машина уже халғанҷы скорыйға, именно помощьха килген. Пістің прай Асхыс районда тӧрт отделение скорой медицинской помощи: Вершина-Тёяда, Бирикчӱлде, Пилтірде и Асхыста. Прай машиналар уже толып парған. Хазна синінде кӧрілген программа хоостыра табырах имнег полызиин пирҷең машиналар 7 чыл пазынаң алыстырыларға киректер. Аннаңар алнындағы чылларда республиканың аймах городтарына «Соболь» машиналар пирілгеннер. Олар тағлығ паза чол чох чирлерҷе чахсы чӧрчелер. Амғы транспорт ӧӧнінде асфальттығ чолҷа чӧрерге кӧрілген. Аның ӧӧн тузаланызы ағырығ чонны аймах городтардаң республиканың ӧӧн имнег тураларынзар табырах читірері полар. Автомобиль саналча класс Б, то есть ол как раз фельдшерлерге, прай оборудование, которое олар тоғынчалар, прай оборудование мында пар. Мындағ оңдайнаң республиканың хас хайраллаҷаң министерствозы аймах программаларда аралазып, 97 процент техниказын наачылап алды. Халғанҷы сигіс машинаны правительствоның полызиинаң алғаннар. Бюджеттең ол хорадығларға 30 миллион салковай позыдылған.